Flu dan batuk kita akan fokus di area paru kanan, dan di area paru kiri. Kita melakukan terapinya menggunakan jari seperti ini, tangan kanan dan tangan kiri. Cara melakukan terapinya, ya ini ada tulang di sini dan di sini ada juga tulang belikat. Di antara ini biasanya ada slam, ya. Jadi kita tempel, kita tekan, lalu kita getarkan seperti ini, gerakannya kiri kanan, ya seperti ini. Tujuan kita menekan supaya kita bisa membenturkan dengan senyamannya seperti ini, gerakannya kiri kanan, ya. Nah, lakukan seperti ini, terapi ini 20 menit, 30 menit, lebih sering, lebih bagus, supaya terjadi penguraian sumbatan, penguraian slam, agar persoalan flu pada anak, bayi, insya Allah bisa teratasi dengan cara yang alami. Untuk bayi, kita melakukan terapinya senyamannya bayi dengan menggunakan satu jari, seperti ini. Gerakannya senyamannya bayi. Ya, seperti ini. Kita benturkan ke sini, benturkan juga ke area belikatnya. Seperti ini, selusuri sampai ke bawah sini. Ya, dengan gerakan senyamannya. Bagi sahabat Topung yang melakukan terapi ini, Anda tidak usah khawatir. Ini jenis terapi yang insya Allah aman, mudah dipelajari, minim resiko dan sangat berkhasiat. Begitu juga di area paru di sebelah kiri. Ini tulang, ini belikat, ada space di sini. Anda tempel, Anda tekan, lalu Anda getarkan. Gerakannya kiri kanan ya, bukan bulat-bulat atau atas bawah, tapi kiri kanan. Seperti ini. Bagi sahabat Topung yang melakukan terapi ini, Anda tidak usah khawatir. Ini jenis terapi yang insya Allah aman, mudah dipelajari, minim resiko, dan insya Allah sangat-sangat berkhasiat. Dan jika Anda menonton video ini, Anda rasa ini bermanfaat, berkhasiat, Anda bagikan video ini, sebarkan video ini, agar banyak masyarakat Indonesia yang sehat secara alami. Bagi Anda yang ingin sehat alami, pastikan Anda rutin melakukan terapi totok punggung.